Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Kuskanchakusun. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majella mata llaqtanchikpa uqankichik wawqichallaypanchik. Qarikayllaynata chaykamuskanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingo riki lluqsiykamullachkanchik hasta astawanqa riki kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, radio online Rimariyninchik, radio online Kichwa, chaykama riki lluqsiykamullachkanchik. Imaynalla haykaynallataq hakulachkanki, kaykunan tarikuchkanchikña 17 julio killa, chawpi wataña, wawqichallay panichallay. Kaypi amawtakunapaq hatu hatun rimakuykuylla Día del Maestro, amawtakuna riki festejaykullanku allin hatunta punchawninku kasqanrayku, ayn viernestaraq riki, lunestachusmi samakunqaku paykuna. Bueno, allinmi samarichunkuya samarina kaptinqa. Bueno, amawtakuna kaptinmi riki ñuqanchik ñawinchayta yachanchik riki ima qillqatapas, ñuqapas amawtaykuna sunsuchaymanta riki allin yachachiwarqaku, allin amawtakuna tukaykullawarqa, karqataqma qilla amawtakunapas karqataqma. Chaynaqa, pero wawqillaykuna pallaykuna, gracias amawtakunaman riki ñuqallaypas profesional kani riki, aw mana chayqa riki watakuna kaptinqa mana yachaqchiki kaswan karqa riki, mana qillqakuy yachaq, ni sutipas ni letrapas riqsiq, pero amawtakuna riki, taytaypas amawta karqa, paypas yachachiwarqa, y amawtakuna ancha añay riki llapankupaq, qamkunapas añaychik riki, a veces amawtakuna tukuyta nillanku, amawta kayna wakna, tayta Castillotapas amawta kasqanrayku tukuyta nillanku riki, aw falta de respeto a los amawtas chayqa riki, aw desagradecido kay riki, aw hasta ñawinchayllata letrallatapas riqsinku gracias a los amawtas, aw alli allinta paykunata riki yuyaymanari. Bien, wawqichallay panichallay, amawtakunata riki asllapi rimapaykunchik porque mana programa especialta ruraswanchu amawtakunapaqqa, porque yachanchik riqsinchik riki, aw siempre yaq sapa punchaw amawtakunaqa tupachkani ñanpipas, ari huk iskay rimayta rimarinchik, ari paykunapas llamkayninkupi riki, aw estadopa chay llapa imapas nimusqan cumpliypi ariki, aw chaynam amawtakuna. Pero hatun amawtakunataq kachkan, paykunamantapas más hatun, aw los saberes ancestrales nisqa, chay abuelonchikkunapa, abuelanchikkunapa, tayta mamanchikkunapa hatu hatun yachaynin, paykunariki intita qhawaykus killata qhawaykuspallam yachaqku, kanan wataq kaynam kanqa, kanan killaq kaynam kanqa, kunan punchawqa kaynam kanqa niqku. Kunanqa hatun tarpuypi allin qispinqa papa, kunanqa tuna timpu duraznotika, as paykuna yachanku. Paykunam más hatun amawtaqa riki wawqillaykuna pallaykuna, pero estadoya mana paykunata reconocinchu riki, aw. Son los saberes ancestrales. Bien, wawqichallay, panichallay, kay takiytataq riki uyariykullasunchik astay kaywan riki, bueno, kay huknin más bien kay huknin takiywan riki kay programanchikta rurallasunchik. En la feria de Cepillín me encontré un acordeón, bom, bom, el acordeón, chiqui. Ari wawqillaykuna pallaykuna kay takiyta riki uyariykullachkanchik rikaw. Cipillín, Cipillín nispa takiykamullachkan. Kay mama Yola Polastri riki. Aw mana chayllachu takinkuna huk takiychatawan uyariykusunchik. A ver, mi ranchito, ranchitotaqa machay, a ver. Bueno, el telefonito, ay, el telefonito, chaytapas uyarichaykusunchik riki wawqichallay, panichallay. Todo lo que haces por el Imam kay hasta publicidadpis yaykukamuytataq munachka. Ahí está, vamos a escuchar un poco. Allillay mi rancho bonito, allá ha sido un marranito. Y cuando me mira llegar, el marrano me hace jai jai. Qué bonito marranito. Bien tengo en mi ranchito un patito muy bonito. Y cuando me mira llegar, el patito me hace guapa, el marrano me hace jai jai. Qué bonito mi patito. También tengo en mi ranchito un chivito muy bonito. Y cuando me miran llegar, el chivito me hace me, el pato me hace caca, el marrano me hace jai jai. Qué lindos animalitos. También tengo en mi ranchito una vaca muy bonita. Y cuando la voy a ordeñar, la vaquita me hace mu, el chivo me hace me, el pato me hace cuaca, el marrano me hace jai jai. Ay, en mi rancho bonito. También tengo en mi ranchito un Ay, perrito. ranchito niqtayki takiykamullachka. Qatiqninta uyariykusunchik, no sé si ya está ya. Ahí está el telefonito. Ahí está, ahí está. No, no pueden tener el teléfono prendido nunca en el escenario. Jamás, jamás, jamás. Ya lo sabes. Este es mi teléfono. También está buena. Buena. Es mío. Yo no aguanto. Ay, muñequita. Yo no aguanto. Ay, me ¿Aló? Sí, es mi telefonito, no te has equivocado. Sí, te hablo sola. Es una última función. Perra. ¡Ay! Rin, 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 aló. ¿Quién es? ¿Quién habla, por favor? ¿Quién está en la bocina? Aló, ¿quién llama para acá? Aló, soy yo, te habla tu mamá. Te llamo para decirte que tienes que estudiar. El telefonito es una necesidad. Así es, wawqillaykuna, el telefonito es una necesidad. Arí kunan tiempo astawanña riki Yola Polastri chayta nirqa una unay wataña. Hayka 30 wata imañachusmi pasaron chay telefonota 40 wata imaña. El telefonito chay puntataqa mana kay celular karqachu, solamente chay teléfono fijo nisqallan karqa puntata. Y kay Perú suyupipas karqa chayna riki. A ver, Compañía Telefónica del Perú, Entel Perú. Chay karqa cablekunawan apaqku telefonota kay lawman wak lawman cablellawan funciona, kunanpas cablellawan funcionachkan internet yaqa chayna wawqillaykuna. Mana chaypiqa riqsirqachu celular, pero ña nirqaña telefonito es una necesidad riki, imaynanpi porque kunankaqa teléfono lliwcha makinpi kay celular warmapas hatunpas pipas maypas hasta qullqipas celularllapiña. Yape, Plin, no sé imakuna recuerdamos celularllapiña imapas kunanqa celularta manaña kachariwaqñachu wawqichalay panichalay kachaykunki hinaspaqa imataq pasarukunman. A ver, kayta naykusunchik, a ver, ojalá que no nos sancionen por hacer pasar estas cancioncitas. A ver, pampachaykullaychik, estamos haciendo un homenaje a Yola Polastri, chay señores de Facebook. Tengan nichkarqanchik kay teléfono riki llumpay llumpay mistirimayninku se ha convertido en algo indispensable, mana kacharinapaq hinaña riki aw. Porque kachaykun hinaptinqa chaypi kachkan llamada, chaypi kachkan qullqiki, tindata rinki, chaywan celularllawan paganki, tantata rantinki, celularllawan paganki, illanki, Vinchosmanta Huamangaman, Huamangaman Vinchosman, celularllawanña paganki, teléfono, wawqillaykuna pallaykuna, y mana chayllachu takiykuna kachkanta riki achka takiykunapas, Yola Polastripa riki aw, ña ranchituta a ver uyarunchikña, ña telefonituta uyarunchikña. A ver, mayqichantataq kaypi uyarisuwanchik Yola Polastri. A ver si una musiquita más escuchamos de Yola Polastri. Punta takichankunata riki uyariykuna kanqa Yola Polastri pata. Un ratito, un ratito vamos a cargar a veces. Ajá, ahora sí. Somos un grupo muy alegre, tengo mi pandereta y hacemos un programa. Así es, así es, un grupo alegre kunanja. Wawqichallay panichallay ripukun mama Yola Polastri. Pay ripukun unay niko payayayninpiña nisunchik ya pay a los 74 años, aunque mana llumpay payacharaqchu, pero allin allin kawsakuna punchawllapirqa wakiqkunaq kawsanku hasta pachak watakamamiki, 74 está bien. Joven paykunapa punchawninpi runakunapaqqa, ñuqanchikkunapaqmi riki 45 chunkanmantaqa ya machuyachkanchikña, pero punta tayta mamakunaqa riki hasta pachak watakamam kawsakuqku, pero ari wañuy hayparullanña riki haynin este wawqillaykuna pallaykuna. Partió este 7 de julio kunan punchaw, kunan punchaw ripukun mama Yola Polastri. Hayka runaraq kay takiykunata uyarispa wiñallarqa, porque kay takiykunata pasachiqku radiopi, televisionpi, programa infantil nisqan paypaq kaq warmachakunapaq, televisión niqa ñuqapas uña warmacha kaspay qawarqaniraq chay Yola Polastritaqa riki aw. Pay payta qawaspa wiñarqani prácticamente hasta takiychankunatapas takispa mana llumpa llumpayta gustawaqchu, pero qawaq kani porque programa televisivo mana kaqchu internet mana kaq celular hinaptin munay mana munay qawaq kani. Bueno, ciudadpi kasqayrayku, bueno, chakrapiqa riki mana riki aw, mana chakrapiqa kaqchu. Kayta a ver, kay hukninta uyarikusunchik, vamos a un ratito, vamos a seguir escuchando. A ver, merenguito, eco, a ver, eco vamos a poner aquí un ratito más. Ahorita vamos a poner gallina turuleca también. Óyeme, te voy a cantar una canción para ti. Eco. Ta eco, eco, eco nispa ari chaymanta rikurimurqa un tal Popi también, aw? Popi. Mana kay Fernando Oliveranchikchu, pa Fernando Olivera Popi ninku riki, aw? Chaypas igual kay warma takiychakunata takimuq, chayqa argentino karqa, aw? Kay Perú chay Perú suyuman chayamuspan chay programas infantilkunata ruwarqa, no sé hayka watachu ruwarqapas, tawa pichqa wata hinaspa kutichakurqa mientras Yola hasta payaychanpipas hinallam takichaq, hinallam programankuna kaq, unquruspañachusmi programanta dejarurqa riki, aw? Programa infantil televisionpi kaq paypaq hina tukuy takiyninkuna kaq, ancha riqsisqankunakunapas warmakuna takichkankuraq, incluso inicialkunapi takichkankuraq takichankunata riki, uyariykusunchik kay gallina turuleca nisqanta, porque achkaq uña warmachakuna kay takiyta uyarichkankuraq riki, aw? Yo conozco una vecina que ha comprado una gallina que parece una sardina enlatada. Tiene las patas de alambre porque pasa mucho hambre y la pobre está todita desplumada. Pone huevos en la sala y también en la cocina, pero nunca los pone en el corral. La gallina turuleca está loca de verdad. La gallina turuleca está loca de verdad. La gallina turuleca ha puesto un huevo, ha puesto dos, ha puesto tres. Así es, así es, wawqillaykuna pallaykuna chayqa chay taki gallina turuleca kunankama warmakuna uyarichkankuraqmi chay takita uña warmachakuna. Son sus éxitos, wawqillaykuna pallaykuna. Kunan hatun homenajeta kay programanta rikuraykullasunchik, manam ancha homenajekunata ruranchikchu wañukuqkunaman. Huk iskayllatam riqsisqakunapaq kay homenajeta ruranchik, pero manam llapanmanchu porque achkañam riqsisqakuna, artistas conocidos, famosos, wañukullanku. Limapi a nivel internacional, pero a veces paysi wañukun nispa willarimuykichik, pero hatun homenaje nisqantaqa manam ruranchikchu. Pero imaynanpi payta naykushanchik, paymi karqa huk amawta hina riki warmakunapaq riki, porque día del maestro, maestro kasqanrayku. Porque kunankamapas nichkanchik, warmakuna chay takinta takispa kunanpas wiñachkankuraq, porque ancha riqsisqa takinkuna. Ha puesto siete, ha puesto ocho, ha puesto nueve. Takispalla yachachichkan Esa yupayta. gallinita, déjala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ya ves, yupayta yachachichkan, es una maestra, es una amawta, riki, porque kay takiyninwan educan warmakunata, cuentayta, letrakuna riqsiyta, ¿ves? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chay Día del Maestroman tupaykaramunpa riki, pasasqachapiña kaspapas, y ahí está, chaqay riki, kay takiyninkuna mana riki tukunqachu, astawanqa hinalla kanja hasta haykapikamapas riki. Yo soy la amiga que aparece en la pantalla y con sonrisas compartimos un programa. Desde warma kasqanmanta chayman dedicakurqa y payaykunpas hasta payayninpipas hasta atinankamaqa hinallam programanta ruwarqa nisqaykichik, pero ya unquruspañam riki chay pantallas nisqanmanta retirakurqa riki, ahí pues ya ya naña riki, paya señoraña hinalla takichkan chay punta takiyninkunata riki. Allí hay un rancho bonito, allá tiene un marranito, y cuando me mira llegar, el marrano me hace jai jai. Qué bonito marranito. Ahí está Rancho Bonito. Chaynaqa mama Piola Polastri maypi chaypi kaspaykipas, bueno, qampaq ya riki última despedida riki, taytanchik munasqanpi chiki maypipas tarikullanki riki, hanaq pachapipas o maypipas pay pusakususqaykiman hina riki, porque mana ñuqaqa niymanchu hanaq pachapipuni o uku pacha, nada, nada, sino ya taytanchikpa destinasqanpi chik maymanpas chaymanpas chayasunchik, qampas ñuqapas ripukuqkunapas riki, wawqillaykuna panchallaykuna. Ahí está la chica de la tele, la chica de la tele, vamos a escuchar un ratito. ¡Hola, Yola! ¡Hola, Yola! No tiene sonido esta chica de la tele, bueno. Huk takiytaña mejor churaykurusunchik. Ari última, último homenaje nisqantam ruraykullachkanchik. Mama Yola Siento que algo está llegando. En 2020. Chaynapi, bueno, yuyarisunchik riki paypa yachachikuyninkunata riki, como animador infantil yachachikuq riki. Bien, chay Merenyola nisqanta uyarispanchik riki. Incluso Ministerio de Cultura niykuruchkan riki hatun homenajeta quykusunchik nispa paqarin punchawraqsi kay velay kanja. Kunan punchaw wañukun, kunan punchaw seguramente wasinpi velachkanku. Paqarin si Ministerio de Cultura, sede institucional, Avenida este Foyer Los Incas nisqanpi velanqaku wawqillaykuna pallaykuna. En realidad mana Yola Polastrichu sutinqa, sino Danitza Palipch. a este ya pantachkanchu wawqillaykuna. Astawanqa sobrinan Danitza Palvich kay mama Yola Polastripa sobrinan riki willakun hinaspa riki nin ari llumpay añay llapaykichikpaq yuyarillankichik a la chica de la tele nisparaq ya wañukullanmiki kunan punchaw ña riki maymi ripukunanman ripukullanña nispa paymi hawkalla ripuchakullan imas hapirunman kasqa hapirusqa riki chay infarto miocardio nisqan wawqillaykuna palaykuna. Infarto quruptinqa chayllapi riki chayllapi chutarayarurqa wawqillaykuna pallaykuna riki chaynaqa ya willaykamuñ es oficial wawqillaykuna pallaykuna a las 4 de la tarde este domingo se inició el velorio nichkanku wawqillaykuna kunan las 4 horas tardeykuqmantas velorio qallaykullanman kasqa riki luto kachkan kay mundo artístico nisqanpi parte show infantil nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kunankama chay warmakunapaq chay show infantil ruwaqkuna ya Yolapa takinkunatami takinku wawqillaykuna pallaykuna especialmente chay gallina turuleca nisqanta ranchito nisqanta takinku y wakiqkunatapas riki. Bien, wawchallaykuna panchalaykuna ya justo homenaje chaykamallaya porque masta paymanta rimasunchik nispaqa riki wakiq qillqakunata chiki qunqakurusunchik willakuykunata. Incluso wakiq artistakunapas nichkanku ancha llakiwan ripukunñamiki nispa. Yaqa llapan, este es un ima niswantaq es una pérdida para todo el mundo artístico wawqillaykuna. Yaqa llapanpaq riki porque chay artistakunaqa yaqa llapanku riqsinakunku riki siempre tupachkanku imapipas ruraypipas televisionpi maypipas riki. Huk chayllapi dejaykusunchik panichanchikta pero astawanqa huk takichanta uyariykusunchik a ver Sabor a miel de Yola Polastri chaywan riki dejachaykusunchikña payta. Sabor a miel, sabor a miel, sabor a miel, sabor a miel. Pon en tus labios un sabor a miel, sabor a miel, sabor a miel, sabor a miel, sabor. Sabor a miel yaqa 40 wata wawqillaykuna pallaykuna runakunata principal warmakunata riki pusaykullarqa son cuatro generaciones en realidad cuatro generaciones cuatro generaciones mana riki este tawa chunka ima niswantaq cuatro generaciones tawa churikunapichu no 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 sino huk generación niswanchik riki warmakunata 0 a 10 años, otra generación otra vez 0 a 10 años, entonces son como 40 años chayta nichkani riki, aunque manachus chay tupachisqay tupanchu riki, no, son 4 décadas nisunchik chaychus mastaq tupan riki, son 4 décadas acompañar a los niños de mama Yola Polastri. Huktaq ripukuq kachkan tayta Javier Valle Riestra, paytaqa mana llumpaytaqa aviasunñachu porque es un aprista Javier Valle Riestra ya paymi 92 años nisqanpi machu llumpay machu yaninpiña wañukun. Ha sido premier de Alberto Fujimori, congresista por el APRA. Tukuchkanña apristakuna, chiqap apristakuna, kunan apristakunaqa rasia apristakunaña. Punta apristakunaqa karqaku maqta preparado filosóficamente, políticamente, chayñataq rimayninkupipas alli allin rimakuq paykuna kan. Alan García chaqa rimaychallanmanmi payqa riki, maqtachata runata hakarayachiq riki, chay oratoria nisqan dominaq riki, preparado apristakuna chayllanwanmi ñuqa pa ñuqapa respetuyta paykuna chaskin. Mientras kunan kay fujimoristakuna, fujimoristas son pésimos, son corruptos, qullqillapaq, como Vladimir Montesino patrón, entonces chay escuelamanta rikurimuq kay fujimorismo. Qullqiwan rantinakuyllami kawaq kunanpas. Chaykuna kachkanraq hinallarqa mama Keiko anchaqa qhawachikuchkan chaykuna, mama Keiko qullqikunata empresariokunapas apaykunku, oh, qué tal, qué tal raza. Pero kay como Javier Valle Rieste wakiqkuna hinaqa manam kanchu runakuna. Esos sí eran netos apristas, allin preparados, pero a veces paykunataq ya kay llaqtanchikta kay kaynaman aparunku rikaw. Apraqa izquierdistamiki, pero kunanqa apraqa tikrakurun apra de la derecha, apra de la corrupción. Allin qhariq karqa Víctor Raúl Haya de la Torre ninku, manam ñuqa riqsirqaniñachu Víctor Raúl Haya de la Torreta, pero eso sí alumnunkunata riqsiykullanchik, chaytapas Alan García, Valle Rieste, wakiqkunapas rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ya ripunñachik. A ver, seguimos escuchando a Yola Polastri. Es una, ay, qué risa que me da este ya, pero ya es novelus, ya no es ya. A ver, dame un besito, dice creo que de Yola Polastri, chayta. Uyarichaykuna kachkan. Pero a ver, arrancanakama chay compañachinakusunchik ya. Ahora vamos a hacer programa con Yola. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, mientras Yolita takichaykamunankama. Takichaykamunankama. Te espero eternamente para así decirte cuánto te quiero. No, no me niegues tus momentos maravillosos, esos que yo paso solo contigo. Dame un besito de Yolita, chaywan riki yaykusunchik kay clima nisqanman. No sé imach pasachkan kay climata, o sea, kay pachamamata wawqillaykuna pallaykuna. Tukuy rikchaq ima niswantaq cambios climáticos chaynampataña sutichaykusunchik científicokunapa rimasqantaña hapiykurusunchik kay kunan willakamunaypaq. Primero fenómeno del niño costero. Okay. Yuyasqallanchikta, puntakuna kaqtaqa amaña yuyasunchikñachu. Qayna wata, fenómeno del niño costero, chaymantaqa fenómeno del niño global. Chaymantaqa fenómeno de la niña, hawanchikpi. Chaymantaqa chay dana nisqanña. Kunan kay kay punchawkunapi karqa fenómeno de la rimay, fenómeno de la niña, dana y kunanqa imañataq anticiclón. Mamallay, mama imataq chayqa? Anticiclón. Chayñas muyupayamuwachkanchik chaysi kay punchawkunariki puyurimuchkanraq, pasarichkanraq, puyurimuchkan, pasarichkanraq rikaw, clima chayna kachkan, pero desde puntamantasa chaykuna kaq, simplemente mana ñuqanchik yachayta riki haypaqchu kanchik, chaynachiki clima niqlla ninchik, pero kunanqa kay Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología del Perú, SENAMHI nisqanmi riki qhawakachakuchkan sapa punchaw imaynas puyukuna purichkan, maymansi purichkan, derechutachu richkan, qiwi qiwitachu, ruyrumpamanchu, chaynakunata qhawachkanku riki, punchaw rupanqachu, chirinqachu, wayranqachu, paranqachu, chaykunatapas qhawachkanku riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Ay naqa rikaw kay SENAMHI nisqanqa. Chaysi riki kay kunan punchawmanta, kunan punchawmanta hasta martes punchawkama chay anticiclón del Pacífico nisqanñataq muyupayallawasunchik, natinqa cualquier cosa puede suceder, yaqa futbolpi hinaña rikaw. O en la política, igualito en la política, política hinan futbolpas y climapas yaqa política hinañataqma rikurichkan, aw. Munaysapa clima, pero manay runachu chay kay Pachamama chay climaqa sino munasqanta rurakun riki aw según wayrapa purichasqanmi hina kaykunaqa riki simple wayrapa purichayllanmi wawqillaykuna pero wayra purin chiricharaq qunicharaq para paracharaq lastachantinraq muyu muyurisparaq derechunmanraq chayman hina rikurimun chay fenómeno del niño, de la niña, dana, anticiclón, ciclón, tormentas, rayos, ventiscos, ciclones, huracanes, tormentas, tormentas del Pacífico, nisqan tantos, tantos Kay climapa riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Y chaykuna siempre kachkan riki watan watan siempre chaykuna muyupayawachkanchik manam chayqa riki kunanllachu manataqmi mancharikunapaq simplemente willakuylla kachkan kunanqa anticiclón del Pacífico nisqanña riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay lamar quchapi tinqa chayqa afectanqa riki siempre kay iskay kimsa punchawllapa riki aw ciclonqa riki kaynapa maylawmantaq muyurin ciclón al relojpa muyunanmanchu icha hukninpamanchu porque ciclonqa wak norte lawpi kay sur lawpiñataq tikranpaman muyunqa imaynan chay ciclonkuna muyuylla muyun riki aw chay remolino ninchik aw chay remolinon yan tin ciclonqa riki maymi muyunanman muyuchakun y anticiclonñataq tikranpaman muyun chay ninallan wawqillaykuna pallaykuna mana riqsispanchikqa riki imataq chayqa nispa a veces huk clase rimachkaswanchik aw simplemente es eso wawqillaykuna pallaykuna apuesto kaypi qhawaykullasunchik qué es anticiclón nispa chaynapi más yachaykunanchikpaq riki aw que es el anticiclón del Pacífico del Sur. Kay Sudamérica, especialmente kay Chile, punku punkunpis riki kay anticiclón pasakullachkan, ahí está un anticiclón. A ver, maytaq chay mapa churakunay. Kaqay kayta riki churaykamusunchik kayman, ahí está el anticiclón. Kaylachamus suchaykachisunchik kay papachanchikta. Ahí está, este es anti, ay, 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 ima chay ruwan. Este es anticiclón, ahí está. Muyuchachkan, rikaw, muyuchachkan. Sí, pues, al contrario del reloj. Ciclón riki reloj, reloj qhawanchik, chik, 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 era muyuchan, rikaw. Entonces, anticiclón es al revés, contrario al reloj. Nada más eso, wawqillaykuna tenqa chaywan siempre kanja riki cambio, riki cambio climanchikpi. Más chirichuyaykumunqa, más qunichuyaykumunqa, puyutachu pukurunqa, puyutachu huntarachimunqa, bueno, cualquier cosa puede pasar, wawqillaykuna, panchallaykuna, es un anticiclón. Chayllamantaña rimakuchkanku, rikaw. Wawqillaykuna, pallaykuna llapa chay parte, ima ninchikmi, kay willakuqkunapas nisunchik, anticiclón. Ahí está el fenómeno yakupas karunña, chaytapas qunqachkasani, había un fenómeno también llamado yaku. Hay yakupas kan, fenómeno de la danapas kan. Bueno, achkakunama chaychiki kay cientificokuna mana explicayta atispa cambio climático nispaña sutinchay, rikaw. Del ciclón del Atlántico, chaynata churaykusunchik, ahí está. Ciclón del Atlántico, Atlántico ciclón kanmi rikaqaya. Muyuchachkan rikaw, claro, ahí está pues al relojpa muyunanmanmiki. Ahí está, esto es, ajá, mana churamunichu. Hawanman churaykusunchik, ahí está, eso es un ciclón. Es un ciclón, es un remolino, kay relojpama rikaw kaynanpa muyuchkan. Y entonces kay anticiclonqa maynanpaman kayta chinkaykasunchik kaynanpama tikranpama. Anti horario, hukninñataq horario rikaw. Nada más eso. Pero raro kay surpi chay ciclonkuna kanantaqa, kay Pacificopiqa manam ancha kanchu ciclonkunaqa. Atlánticopi nisqaqa, principalmente Atlántico Norte, chaypi nisqaqa maqtacha kakun kay ciclonkunaqa, incluso huracán sutiyuqkuna rikaw. Kay mapata qhawarisunchik, kay mapa del continente norteamericano. Hinaspaqa kaypi qhawarisunchik, ahí está, unos mapitas. Kay hawallanman churaykamusaq. Kaqay puyu puyucha kachkan rikaw, cada kay puyu puyucham kachkan un ciclón, un ciclón kaychapi huk ciclón, kaychapi huk ciclón, kay hanay lawpi huk ciclón, kay lawpi huk ciclón, chayna rikaw kimsacha. Kaypis kachkan huk tawa ciclonniyuqkuna. Otra mapita vamos a colocar aquí. Ahí está otra mapita, kaypipas chaqay ciclonkunaqa rikaw. Kaypi huk huk kachkan huk ciclón, kaypi huk ciclón, kaypi huk ciclón, kaypi huk ciclón, kaypi huk ciclón. Kaychapis formachakuyta munachik huk ciclón, kay lawpipas huk ciclón, aw, chay muyu muyurispa purichakun. Entonces, wak norte lawpiqa común chayqa riki, watan watan chayqa riki, aw. Pukurqarin hasta nishu nishu wayrayna, hasta wasikunatapas sapinmantam telan. Nakunatapas, sachakunatapas sapinmantam telan wawqillaykuna panichallaykuna. Kay ciclón o kay huracán nisqankunaqa, así que manan ñuqanchikkunaqa chaytaqa manchakunchikchu llumpaytaqa porque imaynanpi porque mana ñuqanchik lawmanqa chaykunaqa kanchu. Astawanqa kan nikuqa este nisyu wayra achuqakunam chaymi riqarika porque kay ciclón ñuqanchikman chayaramuptinqa qarqachaña purichkan nispa llapa runaqa chaymanña tupaykachin. Hinalla uyachkanchik Yola Polospa takiyninkunata rikaw. Samba sasa nisqantaña takiykaramqa. Bien, siempre riki televisionpi tukuy takiychakunawan lluqsimuq rikaw. Bueno, vamos a seguir escuchando. Bien, wawqillakuna pallaykuna chaysi kachkan rikaw. Bien. Kunan chaymanta huknin willaymanñataq yaykullasunchik wawqichallay panchallay. Yachasqanchik hina kay guerra Rusia Ucrania nisyu sasachakuyta apamuchkan. Tanto ñuqanchikkunata, tanto Estados Unidos, tanto Ucrania, kikin Ucraniata, tanto Rusia, igual que llaqtakunatapas. Ya. Niswanchik ñuqanchiktaq manata afecta afectawarqanchik wawqillaykuna chaqay petróleo gasolina lliw subirqarin riki aw kay guerraman tupachisqankuman hinalla riki aw. Incluso chaqayayku llapa harinakunapas subikurunmi, trigo harinakuna nispa rimanku riki aw chaymanta rimarqanchik qayna. Primero karqa chay pandemia y kunanñataq chay guerra riki aw Rusia Ucrania, aunque nirqaykichik manam Rusiawan Ucraniachu sino Rusiawan Estados Unidosmi chay OTAN chay Gran Bretaña Reino Unido chaywanmi nispa nirqaykichik riki wawqillaykuna kaypiqa chay kimsa apinakuchkan OTAN OTAN o este Unión Europea hina chay chayllantaqmi hina chaykunallataqmi miembro del OTAN y Unión Europea y chayñataq riki Reino Unido, Reino Unido o Gran Bretaña hina chay llaqtallataqma aw Gran Bretaña chay capitalninku Reino Unidoñataqmi chay muyuriq llaqtakunawan kuskanchakusqan riki aw y Estados Unidos aw como país imperialista. Entonces chay kimsan riki guerreachkanku kay Rusiata riki aw. Tinmi riki Rusia ganaq ganaqpaq hina kachkan kay Ucraniata. Ucraniata ganaytaña munachkan riki aw porque kay pasaq punchakunapi misilkunata kachaykururqa pero mana yanqamantachu astawanqa riki paykunapa llaqtanmanpas Rusiaman riki kachaykusqataq riki aw chay llaqtankunaman hinaptin riki piñakuruspan kutirachipurqa misilkunata y chaywan yaqalla Ucraniaq timpurunpa riki kay qayninpa pasaq punchawkunapi ya. Y nichkan riki kaypi estadounidenses chay llapa diputados senadorkuna imaynam Ucraniaq ganaruwasunchikqa sichum ganaruwasunchik hinaptinqa ya Estados Unidos perderon como potencia mundial nispa riki chayta mana paykuna umankupi takyachichkankuchu imaynamá tipo fujimorismo riki no se rinde ya kiykuñachus umacharun Estados Unidos pero chaynam puntamanta hamun Estados Unidos costumbrado riki como dueño del mundo mana perdiyta munanchu siempre es gananan Estados Unidos porque chaynata nin peliculankunapas peliculakunapas kachkan tukuy rikchaq peliculakuna guerra de las estrellas guerras mundiales guerras extraterrestres tukuy rikchaq peliculakuna y pitaq ganan siempre Estados Unidos ganan riki aw peliculankunapi chaynata qawachiwanchik y pero kunanqa huk realidad diferente distinto niswan ya riki aw imaynanpi porque Rusia ganachkan riki chay guerrata Rusia ganachkan y chaymi Estados Unidosenskuna piñasqa kachkanku hinaspa nichkanku maykamapas apanakusuncha manam permitisunchu Rusia ganananta nispa ya maykamapas apanakusuncha y chay justo chay rimaywanmi kay lliw pachata wawqillaykuna pallaykuna lliw pachata nispaqa nichkanchik a los cinco continentes Europa, América, África y Australia Chay llapanta América kachkan riki kimsa continente, kimsa continente nisunña Norteamérica, Centroamérica y Sudamérica. Chay kimsan riki América wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces chay llapanta apariwayta munawachkanchik guerrankuman wawqillaykuna, pallaykuna. Guerrankuman, hatun guerrankuman. Mana perdiy munasqankupi hinatin kaypi chay último guerrapi ganaq ya gananqa dueño del mundo. Chaymi chay nueva era riki wawqillaykuna. Pero kay guerrakunata qam kanki católico, kanki evangélico, kanki protestante, karqanki este mayqin religionmantapas religiosokunaya. Principalmente uyarirqanki chay fin del mundomanta riki, segunda venida de Cristo, fin del mundo, guerrakunam kanja, kanja hatun crisis, gobierno mundial, chaynallataq chullalla qullqi, chaynallataq chullalla religión, chay rimaykunata uyarirqanki riki, aw. Y chaymi kay watakunapi yaqa cumplikuq hina kachkan wawqillaykuna, pallaykuna, pero puntanpiqa chay rumoreskunamanta rimasun ya, porque nichkantaq chay Apocalipsis, mana Apocalipsisllapichu, sino achka qillqakunapi, hina Bibliapiya, y wakin runakunapipas, kaqay kay Perú suyunchikpi kachkan kay famoso Pachacutic. Mexicanokunapapi, chay aztecakunapapi, hay famoso este fin de ima imawan sutichanku, paykunas fin del mundowan sutichanku rikaw. Chay 2012pi. Y wakiq llaqtakunaman risunchik, igualito chay historiakuna kachkan rikaw. Bibliata qhawasunchik, chaytapis Bibliapi Antiguo Testamento, Nuevo Testamento kachkan riki kay fin del mundomanta. Yaqa chaymanmi apawachkanchik kay runakuna wawqillaykuna, pallaykuna. Ay, astawanqa mana chayllachu. Kay chuya qillqata ñawinchanchik, manam wawqilla kayta uyariykuwaychik, ama pasakuychikchu, ya kaychata uyarichaykuwaychik, manam Bibliamanta rimaqchu hamuni, kaywanmi tupachiyta munachkanchik kay runakunapa nisqanta, ya uyarichaykuychik. Chuya qillqapi nin riki chay de que hamuchkan hatun sasachakuykuna niq riki, aw. Wakiq rimaypi nichkan Tayta Diospa sasachakuynin copa de la ira nisqankuna riki, aw. Pero qhawarisqayman hinaqa más bienqa Jesusqa hamunqa kay ñuqanchikkuna llumpay sasachakuyman yaykunanchikmanta hurquwaqninchikchusmi wawqillaykuna, pallaykuna. Porque imaynanpi runakunam llumpay yachaysapa rikurikurun hinaspam bombakunata ruwarunku. Cambiaykusunchikña pantallanchikta. Bombakunata wawqillaykuna. Puntataqa chay primer muerte o primer fallecimiento punta kaq wañukuy chaypiqa Caín Abelta wañuchirqa rumichallawan wawqillaykuna, rumichallawan. Aw? Rumiwan riki pusa qayaruspan pusaruspan wañurachirqa wawqinta. Chaymanta qipa punchawkunamanqa yacharunku cuchillukuna rurayta hina rumimanta, aw rumita kutaspa chay minerales, hierro, bronce chaykunata llaqllayta yacharunku. Chay Antiguo Testamentopi kakurqa wañuy riki aw kaynapi antes del diluvio. Y chay llumpay sasachakuyta qhawaspan diluviowan Dios tukurqa runakunata. Pero mana riki Diosqa castigayta munaspachu, sino porque llapa runa yanqamanta wañuchinakuyta qallarirqaku, runapura tukunakurqaku, hinaptin ama tukurunanpaq ya mejor Noeta salvaykusaq y wakiqkunallatañataq riki wañurachisunchik kay ninawan, ninawan nichkaniña parawan, porque nina paramantam rimanay karqa. Kay parawan nispa riki diluvio universal. Chayqa lliw yachasqa católico mana católico, evangélico mana evangélico, hasta chay punta inkakunap tiemponpi chay culturas nisqankunapi en todo el mundo yunkakunapipis chaymantaq kachkanmi chay historia, historia del diluvio. Chaymanta qipamanqa runakuna armakunata rurayta yacharunku, aw espadas, flechas, aw chaymantaq balakunata, aw balakunata. Puntataq cuchillukunallawan chay espadas, flechas chaykunallawan kay Pero si inkakuna chay macanas nisqankuna, chay masukuna, kumbakuna anchaynakunallawan puntataq peleaqku. Pero tupanakuspa rikaw aycha aychapura hapinakuspa rikaw chaywan. Chaymantaqa rikurachimunku chinokunapa kawsanpi paykuna chay pólvora nisqanta tarirusqaku. Chaywan paykuna kuytikunata ruwachakuqku, pero chayta riki runa utilizan kunanqa imapaqmi chay chay pólvorata bala ruwananku. Balataña rikurachimunku chay inkakunapa tiemponpiqa ña Españakuna chayamuspaqa imawanñam wañuchinakuy karqa con arcabuces rikaw balakunawanña. Chay pólvora chay watakuna pasasqanman hinaqa mastaña avanzan avanzan chay tecnología naspaqa rikurimun metralletas nisqankunaña revólver nisqankuna tukuy rikchaq balakunaña wawqillaykuna pallaykuna mananchik arcabuzllañachu rikaw taksacharaq hatunraq hatun hatunkunaraq chay tanques de guerra nisqankunaña chaqa primera segunda guerra mundial nisqankunapi aw. Pero mana runa contentuchu chaywan wawqillaykuna pallaykuna hinaspan kunanqa hina chay segunda guerra mundial, primera segunda guerra mundial, principalmente segunda guerra mundial rikurachimunku chay bomba atómica nisqantaña. Bomba atómica wawqillaykuna pallaykuna chay Nagasaki Hiroshima nisqanta kay Japonpi chinkachirqa, chaywanmi llapa japoneskunata qunqurachirqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Chino Fujimoripa llaqtanta. Chaymi chay watamanta paykuna riki watarayachkanku. Pero paykuna chay plan Tanaka nisqawan kay Perú suyutapas invadimuyta munachkanku, dueñoyta munachkanku, aytapas su aliado Fujimori. Chaymanta chay plan Tanakamanta hukpiña rimasunchik, ya. Hinaptinqa chay bombas atómicas nisqantaña ruwarunku, chay polvorallawan wawqillakunapa, bombas atómicas. Ya, claro, huk composicionkunaña chayqa rikaw. Hinaptinqa bomba atómica tuqyarqa chaywanña riki misilkunata ruranakuykuspan controlanakurunku ya. Amam amam guerreawankichu, amam este Suyachaykullawchu wawqichallaykuna panchallaykuna, vamos a escuchar a Yolita Polastri un ratito. Hinaspanchik riki, a ver un ratito vamos a escuchar a Yolita para atender esta llamadita. Aló. Aló. Estoy en mi programa. Mi merenguito, lo bailo suavecito, si tú lo bailas, verás que es bien bonito. Mi merenguito, lo bailo suavecito, si tú lo bailas, verás que es bien bonito. Lo baila Juanchito, merenguito bonito, lo goza Panchito, merenguito bonito, lo bailan mis amigos, merenguito bonito, lo baila todo el mundo, merenguito bonito. Mere, mere, merenguito, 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 mere, mere, merenguito. Bueno, pampachaykullachu wawqillaykuna pallaykuna hayakuypas kaykullan riki nichkarqanchik. Chay bomba atómica nisqanta fabricaruspa chaywan llapa runakuna manchanarachikun riki como Rusia, como Estados Unidos. Paykuna Estados Unidosmi bombardearurqa riki kay Japonta riki hinaspan chay Estados Unidos chay bombakunata rurakurun hinaspa llapa llaqtakunata dominayta qallakuyku, manchachiyta qallakuyku. Pero mana chaychu astawanqa Rusiapas chay fichakunaq potencia mundial, Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, famoso URSS. Paykunapas chayna bombankuta rurakurunku hinaspa qawanakunku riki, amam insultawankichu, ñuqa insultasaykichu, más bien ya ama imapas kananpaq firmaykusunchik huk acta de acuerdos, ama chay bombanchikkuna kacharinakunanchikpaq ya. Ya, pero pipas maypas hatarimunqa ya iskayninchikmanta defendinakusun nispa paykuna firmakuykunku riki acuerdota. Y chaymi kay guerra Rusia-Ucrania nisqanpi tukurun. Kunanqa manañam chay bomba atómica nisqallanñachu, kunanqa kachkan famoso bomba nuclear wawqillaykuna panchallaykuna. Chaytañam kunan tuqyachiyta munachkanku kay guerra Rusia-Ucraniapi. Bomba nuclear, chayqa chay bomba atomicamantapas más atiysapas. Bomba atómica taksallata chinkachiq, taksallata, porque kay bomba atómica tuqyaruspaqa lliwchatam chinkachin, manam dejanchu sachata, wasita, runata, uywata ni imatapas wawqillaykuna pallaykuna, kay bomba atómicaqa chinkachin paqwaychatam allpanmanta puni tukuy imatapas chaypi kaqta. Chaynam chay bomba atómica. Pero kay bomba nuclear nisqanqa mana chay bomba atomicamantapas más potente wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kunan kay pasaq killakunapi, mana kunanllachu chay rimay karqa, porque ñuqapas nirqaykichikña puntamantapacha guerrawanmi tukunakuyta munachkanku, manam Estados Unidos kusisqachu kachkan kay Ucrania perdisqanwan nispa. Chaymi chay bombakuna tuqyachinakuywanña atipakuchkanku nispa. Ya. Tinmi kunan kapuchkan chay bombas atómicas nisqan Rusiapa tanto Estados Unidospa y bombas nucleares nisqankunapas kapuchkan tanto Rusiapa tanto Estados Unidospa, mana OTANpaq kanchu, mana wakiq llaqtakunapaq kanchu, mana kaspaqa kan huk iskaycha simplemente defendichakunallankupaq riki aw. Hina kikin Rusia utaq Estados Unidos rantichakururqa riki aw chaqaya chay tuqyachichakunayki nispa como defensa territorial chaypaq riki aw bombaykachkanmi amam insultawan nispa vecino llaqtaman defendikunallanku pero huk iskaychallata mana achkatachu. Chaymi OTANpapas mana bomba atomicankunaq kanchu, sino huk iskaycha kan sakaytaqa. Mientras Estados Unidospa Rusiapañataqsi kapun riki achkallay achka bombankuna, tanto atómicas, tanto nucleares nisqankuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaytam nichkan riki kay nakuna riki kay incluso peliculakunapas kachkan chay últimos tiempos nisqanmantaqa imakuna kananmantapas chaypi nichkan riki kay Oppenheimer huk película de Christopher Nolan, Guerra ruso-ucraniano, Guerra de los potencias mundiales niq wawqillaykuna pallaykuna chayna. Ya. Y chayna riki wawqillaykuna panchallaykuna. Estados Unidos tiene 1644 armas nucleares. 1644. Rusia tiene 1588 armas con misiles intercontinentales con alcance de 5500 kilómetros y bases de bombarderos nisqan wawqillaykuna Rusiapapas kachkan. Ankiyaqa pachakwanchusmi ganasqa Estados Unidos Rusiataqa pachakllawan. Chaysi kay llapachallan kay armata kay waranqantin armata kachaykunqaku hinaptinqa imas pasakurunqa kay pachawan, kay pachas chinkarunqa wawqillaykuna pallaykuna llapa ima kapuqnintin nichkanku. Huk bomba nuclear mana atomicachu, porque atomicaqa taksalla nichkarqanchik. Huk bomba atomicawanqa kay Ayacucho llaqtalla chinkarunman. Huk chullachallawan kay Ayacucho llaqta chinkarunman. Kay Ayacucho lliw riqsisqanchik Ayacucho llaqta. Chullachalla bombachallawan. Chay bomba nuclear nisqanwanqa todo región Ayacucho Braenintin y Icantin chinkarunman wawqillaykuna chay chullalla bomba nuclearwan. Kunallan chayta apuesto tupachispa qhawachisaykichik kaychataraq tukuykuyta munachkani. Hinaptinsi ña wawqillaykuna pallaykuna chay misiles intercontinental nisqanqa qawachkanña mayman chayananpaq. Hinaptinsi nichkanku Estados Unidosqa chinkarunmanmi Rusia huk iskay bombankunata Estados Unidosman mandaykuptinqa nispa. Igualito Rusiamantapas rimaspa. Rusiatapas chinkarachinmanmi, pero Rusiaqa más hatunsum. Más hatun kasqanrayku más bombata necesitan. Mientras Estados Unidosñataqmi taksalla. Tawa pichqa bomballan chayarun wakiq chay especialistakuna ninku riki, pero chaynachu kanman imaynaya, pero ninku tawa pichqallam chay bomba chayaruspan Estados Unidostaqa chinkarachinman nispa nichkanku. Kay Estados Unidospa bombankuna tiene casi 5000 bombas activas mana chay 1400 1644 llachu kachkan wawqillakuna llullaykuna. Estados Unidos tiene, los países también tienen otras casi 5000 bombas activas. Mallay mama, 5000 bombas. Hinaptinqa imapaqñataq tantollay tanto bombataqa ruwaparunku? Chaywan primero nichkaykichik chaywan manchachinakunankupaq kachkanmi bomba yanqata kachaykuyki ma kasuwanki ma kasuwanki ma munasqayta ruway ahí está mis bancos mundiales, bancos internacionales kasuway Perú mana chay bombayta kachaykamusayki anchay manchachikunanpaq riki chay tantollay tanto. Huk iskayllamantaqa defendekurunkichik pero waranqantinmantaqa manam atinkichu defendekuyta chinkaranman chinkarunman llaqtayki anchaypaq utilizaqku como ima niswantaq chayta riki manachu delincuentekuna chay armata qawachikuspan manchachinku manachum pagawanki hinaptinqa manachu pagawanki hinaptinqa ya aquí está mi bala te voy a matar nispa manchachinku utaq aylluykitapas wañurachisaqkum balawanpas con cohete ninku cohete bala utaq dinamitawanpas imapas nispa riki pagay pagay extorsión chay bombakunawan extorsionanku llaqtakunata chay llaqtakunata extorsionaspam Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna dueñoyan lliw pachata chaymi chay potencia mundial imperio pero chay tukuymanña yaykuchkan chay imperio kaynin wawqillaykuna panchillaykuna. Ya ahí están las bombas kay potencian rika está una bomba nuclear pampa tuqyan hinaptin ninaraq lluqsin machullay machu horno winchuqa ni imachallanmanpas haypanchu bombamanqa wawqillaykuna pallaykuna machullay machu chay famoso hongo nisqan altopi machullay machu chayna mana kay uchuychanpis machullay machu wawqillaykuna ahí está famosos bombas chinkachin llapa imatapas chaypi kaqtaqa respetanchu ni taksa uruchata hatun uruta nada runapas totalmente carbonizado huk ratuchallapi huk ratuchallapi nichkanku chay bombakuna nishu nishu apurawllaman imapas chinkachiq sichum bombata kachaykamullanmanku hinaptinqa chayaramuptinqa manas ni cuentatapas hukuswanchu huktaq huk ñawi qimchiyllatas chay bombaqa chinkarachiwaswan wawqichallay panichallay chaynata nichkanku. Ay kay uranman nichkan a ver cuántos segundos segundos ningunapas kachkarqa mana tariykunichu. Un radio de 3.2 kilómetros nisqallanpis tuqyan chaymanta altoman wicharikun chaymantas pukumun nisyu nisyuta hinaspaqa mas karu niqtaraq wawqillaykuna pallaykuna. Chay edificiokunatañataqsi destruyen un rango de un kilómetro. Chaypi llapa ima kaqkunapas manas huk ñawi qimchiyllata musyakunmanpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta a ver cuántos segundos chay segundonkunata qhawachkarqani hukninpi kachkan hukninpim kachkan chay segundonkunaqa. Chayna wawqillaykuna son como 20 kilotones de TNT nachu dinamita dinamitaqa uchuychallamiki yaqa yaqa vela sayallamiki velataq lliwmi riqsinchik chay vela sayalla paquetichantin vela sayalla Chaynam chay dinamita, chay 20 kilotones, chaynas chay huk bomba wawqillaykuna paykuna. 20 kilotones, uf, maynasuchik chayqa tupusqaqa rikaw. Kaqay kay bomba tupachisunchik, kaqay kay bomba sichum Limapi tuqyarunman hinaspaqa centro de Lima y muyuriqnin distritukunallatas chinkarachin sasachakuyman churarunman Limata, mana llapan Limataq, mana Callaoman haypanmanchu, mana Ateman haypanmanchu, San Juan Luriganchota pata patachallanta, Comasta eso suceqa yaqa llapanta, y uraylawkunamanqa, bueno, mana hasta Breña chaykunamanqa mana chayanman, Miraflores chaykunamanqa mana chayanmanchu. Pero suceqa lliw chay Palacio Gobiernotaqa iskayninta chinkarachinman todo Grau, todo chaynatapas chay Río Rímac, chay muyuriqkunata, chaykunataqa lliw chinkarachinman wawqillaykuna pallaykuna. Chay Limamanta rimaspa, sichum Limapi huk bomba tuqyarutinqa tupachiylla wawqillaykuna, manam chaynapunim kanqachu nispa nichkanchik, sino queqa yachananchik yariki imaynas pasakurunman sichum chayramun hinaptinqa rikaw. Tinqa principalmente chay bombakunaqa riki capitalkunaman utaq chay cuartelkunaman chaykunaman mandanku, palaciokunaman chaykunaman mandanku riki. Tinqa chayna wawqillaykuna 20 kilotones, más o menos 15 kilómetros a la redonda chaynatas chay bomba ariki tuqyarullanman wawqillaykuna hinaspa aparullanman nichkan riki. Entonces, detonación, por ejemplo, Plaza Mayor Limapi kay tuqyarunman hinaspaqa kay muyuriqkunatas lliw aparunman como el Agustino, La Victoria, Rímac, Lince, Independencia, chay distritukunatas chinkarachinman riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Chaymantaqa llapa muyuriqninpi runakuna sichum bomba tuqyarun hinaptinqa chay muyuriqninpi runakunañataqsi huk killallamanta llapachan unquyta qallakuykunmanku cáncer nisqanwan. Callaopi kaqkuna, Atipi kaqkuna, hanaylamanqa ima sutin, uraylamanpas Cañete, hanaylaman este Ventanilla, Villa María del Triunfo. Chaypi yachaqkunas cancerwan unqukuyta qallakuykunmanku killallapi. Chay bombapa tuqyasqan, o sea, kay bombaqa mana riki chay tuqyasqallantachu apan, o chay tuqyasqan lawllapichu chinkachin wañuchin, sino chay tuqyarun hinaptinñataq chay qusniychan riki muyurirun lliw muyuriqninpi hinaspa wañuchiyta qallaykunman killallapi, mana llapachanta sino un 15%, sapa pachakmanta 15 runata tumpa debilninkunata chikaw. Entonces kaypi kachkan huk tupachi, kaypi kachkan hukpas mapa, kaypiqa huk bomba tuqyarunman, hinaptinqa kaynas pasakurunman Limapi tuqyaruptinqa, machullay machu, hayka kilómetro kayqa rikaw. Bomba cayó sobre Hiroshima solo 15 kilotones, kunanqa 15 megatones nisqanniyuqñas. Chaymi chayman chay rimaymantam hamun riki megakuna rika mega kaqayta mega puerto Chancay, mega este megapuertos, bueno, super hipermercados, megamercados, chaykuna chayna rimaykuna rikurimun rika. Entonces 15 megatones, 15 megatones, 15 kilotones. Chayqa riki tupachispaqa chay 15 kilotones nisunchik ya huk mototaxi y 50 megatones un ómnibus. Chayna hina rika, aunque chay tupachiy hukman mana exactamentechu, pero más o menos cuenta qukunapaq rika. Chay nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay tuqyarunman hinaptinqa, kay huknin bomba tuqyarunman hinaptinqa mana Limallachu chinkanman, sino lliw Lima, La Victoria, Risco Lince, Naranjal, Zárate, este Chosica, Chancay, uf, chinkarunman wawqillaykuna pallaykuna. Y chay muyuriqpi kaqkuna qipa punchawtaqa chay bomba tuqyaqpa hapisqankuna unquyta qallakuykunmanku. Grave wawqichallaykuna pallaykuna. Chayna sachakuymanmi kay llapa runa munaysapa runa apawachkanchik. Bueno, kay Perú suyumanta rimaspaqa simplemente tupaylla tupachichkanchik, chaynas pasarunman sichum bomba kay Limapi tuqyaruptinqa nispa. Pero kay hanaman kutispanchik nichkarqanchik armakuna riki runapa utilizasqan puntataq rumillaraq, chaymantaq cuchillokunaña, rumimanta rurasqa, fierromanta rurasqa, kunanqa cuchillokuna tukuy rikchaq, pero manaña chayllañachu, sino a flechakuna, lanzakuna, chaykunata runakuna qallariykurqa ruray, chaymantaqa chay pólvorata rikurachimusqanmankumanta rikuramurqa balakuna rikaw, tukuy rikchaq balakuna, según watakuna pasasqanman hina, hatun balakuna, taksa balakuna, taksa revolverchakuna, machullay machu chay tanquekunapa tuqyachinan, chay misil sutiyuqkuna, chaymantaq huk kunanqa kakuchkan riki puro misiles con cabezas de nucleares nisqanniyuqkuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay tuqyachiytaña munachkanku kay munaysapakuna wawqillaykuna pallaykuna. Mana kayqa taytachapa castigunchu, mana, mana, sino runapa munaychakuyninwan chay bomba tuqyaspaqa tuqyarunqa. Imaynaraq kay runa aw kayna maskan runa masinkunapa chinkayninta, wañuchiyninta. Aw manachu cuentata hukullanku imaynaraq kay llapa atiysapa runakuna, munaysapa runakuna, icha chay demoniopa, chay diablopa umachasqanñachu kanpas, chay anticristoñachu umacharunpas, hinaspa kay profecías bíblicas nisqan cumplikuyman apawachkanchikpas. Yaqa chayna pinsanapaq hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Posiblemente chaypis kakunñachiki porque imaynamá llapa runakunaqa kay destrucción masiva chaynam sutin kaypaqa chayman apawayta munawachkanchik, principalmente Estados Unidos y Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Estados Unidos umalliq kay Gran Bretaña, famoso Gran Bretaña, ¿no? Porque Estados Unidos estadounidensekunaqa maylaw llaqtayuqtaq, pues son ingleses, pues de Inglaterra, ¿no? Inglaterrapim tayta mamanku, abuelonku riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna dominayllata munanku hinaspanku dominanankurayku hasta runatapas chinkachiyman apachkanku. Chaymi chay agenda mundial, chay agenda 2030 nichkan riki, llapachallan runamantam pachaknintinmanta solamente pichqachallaña puchunan chay repoblación nisqan ruranapaq nichkan. Yaqa chay Noepa tiempontaraq riki paykuna nichkanku, Noepa tiemponpi pikllataq salvakurqa, pusaqlla, son 8 personas. Noé warmin, Sem warmin, Cam warmin y Jafet warmin. Son, a ver, claro, pues Noé, Sem, Cam, Jafet, son 8 personas. Chaylla salvakurqaku. Y kunanñataq nichkanku kay bombakuna tuqyaruptin salvakunqa solamente sapa pachakmanta pichqachalla. Y wakinñataq tukunqa. Paykuna munaychakuni chaypaq kay bombakuna tuqyachiyta munachkanku. Y chay chaypaqñataq imata rurachkanku kay wiraquchakuna, como qullqisapa kakunku hinaspanku wasi ukuta tuqurunku chay búnker nisqanta, machullay machu llaqtakunata allpa ukupi ruwarunku chaypi iskapanankupaq. Chaypis iskapanqaku hinaptinsi kay chaypi yachakunqaku tawa pichqa wata hasta chunka wata nichkanku, hasta chay llapa radiación nisqan chinkanankama, hinaptinñas chayñas lluqsimunqaku kay pacha chay repoblación nisqan ruranankupaq. Chayta piensanku chay atiysapa munaysapakuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay mana allinpa umachasqan, pero manay chaynanpachu kachkan chay Bibliapa yachachikuyninqa rikaw chay llapa chay profecías bíblicas nisqankunaqa chaypiqa huk lasitaqmi nichkan riki, pero más o menos tupan chaywan rikaw. Ari kaykunamanta rimanchik wawqillaykuna pallaykuna qunqaytapas pasakunqa porque paykuna nirqaku kay junio killapim qallakuykunqaña chay bombakuna kacharinakuy nispa, pero chaqa taytanchik munakuyninmi hina mana chay pasakunchu. Atinqa haykapikamaya kay simplemente simillawan insultanakunqaku, ya tal fecham kachanakuykuspa, chal fecham chaynachkaspachik huk punchaw kachanakuykunqaku. Y chay kachanakuykunqaku chay paykuna chay bombata hinaptinñataq runañataq tukunqa wawqichallaypancha runa tukunqa. Runam kaywan tukupasaq rimayta maskasqa, runa masim chinkachiyta, hina runalla. Hinaspañataq tumpaykan riki, oh, ya ves, Dios tiene la culpa, Dios no me ama, porque permite la muerte, porque deja que sufra, porque a veces chaypas kanta wawqillaykuna pallaykuna. Un análisis, una reflexión. Imapaq ñuqanchikkuna cristiano kaspaqa o ima religionniyuq kaspapas tayta mañakunapaq ya ama kaykuna pasakunanpaq, cumplispaqa cumplikuchun. Tayta Diospa munasqanman hina ama runakunapa munasqanman hinachu, porque hay runakunaqa no sé imach yaykurun chay cienciapas chaykunapaq servikun prácticamente. Kay ciencia chaykunapaq servikun. Chay chay bombakunamanta iskapanankupaq chay Elon Musk chay wakiqkuna imataña pensachkanku ya cueta la luna, wak lunatañam chaypiñam chay yachakamusunchik, wak Marte chaykunapiñam yachakamusunchik, chay hatu hatun llaqtatam alto cielopi ruwarusunchik, chaypiñam yachakamusunchik, ñatim kay allpa timpuptinqa chaypi iskapasunchik nispa chaykunatam piensanku chay qullqisapakunaqa. Y paykuna salvakunqaku qullqisapa puralla, wakchakunatañataqsi chinkasunchik. Porque qullqinkuwan chay chaypaq qullqita huñukuchkanku rika, tantolla tanto qullqita chay pasajen paganankupaq, chay avionninku chaykuna rantinankupaq. Chaypaqmiki chay famosos cohetes o naves espaciales chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Pero manam riqsinchikraqchu huk nave espacial, manaraqmi solamente chay cohete a la luna chaykunallataraqmi. Bueno, chaynan kachkan kay asunto. Ari chaykunata rimarikuyta munallarqani. Bien, kaymanta lluqsirispa wawqichallay panichallay kachkan riki, oh, kaypiqa manaña tiempo controlanakuy kanñachu, sino rimachaykuytataq munachkanchik kay llakiymanta kay huknin llakiywanchu sutichaswan imawan sutichaswanpas, pero hinatay rimarisunchik. Kay sipascha kay qhawasqanchik, aw, joven estadounidense Chinapi yacharqa. Hinaspansi riki novion chinkarusqa, novioyuq kasqa, hinaptinsi novion chinkarusqa chay sasachakuy punchawpi chay pandemiapiya. Hinaptin riki maskayta qallaykusqa, como qullqiyuq hinaspan búsqueda internacional nisqanta riki rurayta qallaykullasqa, chay pasakurqa kay año 2002 watapi. Kay mamacha Rachel Whiter, de 26 años, chay sipaslla, jovenchalla. Payriki chay qarin novion, mana qusanchu porque mana casadochu karqa, sino yachapakuqlla riki, novion Paul Magui chinkarusqa parejan riki. Paysi risqa Reino Unidota rirusaqyá watukaramusaq, puriramusaq nispan abril killapi chaymantas manaña kutiykusqañachu chaysi kay sipas riki seguramente imapas pasaron, suwapas wañurachin, asaltopipas tuparun, carropas wichiykuspa ñitimarunpas, tuqyarunpas, accidente tránsitopas o avionpas wichiykuspapas chaypis wañukun o buquepas quizá richkaspan chay chaypi riki quedaruspan chaypi wañuymakunpas o maypiya maskayta qallaykusqa kay sipasllaqa hasta kay Facebook nisqankunapipas novioymi chinkarun kaymi sutin nispa maskayta qallaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay chay qarinqa mana riki jovenñachu, mana wiñay masinchu, sino kayqa yaqa 24 mas yupay riki, 20 wata mas yupay nichkanchik, 40 años chayna puqusqa runaña riki. Kuyarqachiki maqta maqtata hinaspa maskasqa riki kay Rachel riki o Raquel napiqa mistirimaypiqa inglespi riki Rachel. Maskasqa hinaspan riki chaqaya chay maskachkaspa unay watachamantaña tarirullan chay qarintaqa. Mana chinkasqachu, mana. Astawanqa kutikusqa warminman, warmiyuq kasqa chay qhariqa, churiyuq kasqa chay churinman wasinman ripukusqa chaypi ripukuspa riki. Rachelwanqa solo una aventura nomás, nis chay takiyman hinaraq rikaw, no sé mayqin artistapas chay takiykakunpas, solo aventura nomás, chay rikaw. Chayllamiki nispan riki wañusqay ima chinkasqaytañapas pinsachunya amaña maskawananpaq nispan payqa warminman ripukus chaypiña yachakusqa. Hina chay tarirun, chay maskachkaspa tarirusqasa tariytaqa. Hinaspansi pinqakuyllamantañam chay maskasqan fotokunatapas chay letrakunatapas chaykunatapas borrayta qallarin pinqakuyllamantaña porque pinqayman yaykurullan riki qusayuq no nisunchik mana qusayuqta warmiyuq porque qhari riki chay qharinqa o chay parejanqa warmiyuq kasqa warminman wasinman ripukusqa y chayta maskasqa chinkarunmi qhari nispa. Son historias, anécdotas wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki política nisqanmanta chiki rimarina kanman riki aw. A ver maypitaq kachkan chaymanta rimarinanchikpaq, creo que es eso. Ah, bien. Ah, chaymantachu kunan paqarinchusmi chay politicamantaqa ari paqarinñan chay politicamantaqa rimarisunchik chaypaq kay Carlos Alvarezta dejaykullasunchik aunque punchawkuna pisimuchkanña riki aw punchawkuna pisimuchkanña paqarin chayta rimarisunchik pero adelantaykamusun adelantaykamusunña pipas maypas candidateayta munanqa hinaspaqa minchakamallañas chay escribikunan riki mayqin partidomanpas o afiliakunan mayqin partidomanpas wawqillaykuna pallaykuna hasta el 12 de julio chaykamallañas plazo kachkan chaymi kachkan ya llapa candidatos posibles candidatos supuestos candidatos ña afiliasqaña ña sutinchasqaña paymi rinqa como diputado, paymi rinqa como senador, paymi rinqa alcalde, paymi rinqa como este regidor, ña chayna sutinchanakusqaña wawqillaykuna panichallaykuna kakullachkan. Chaynaqa riki otra vez de Yolita, vamos a escuchar Yolita, a ver maytaq chay Yolitanchik chinkarunchus Yolitanchik. Huk takichatawan riki Yolitanchik churachaykusunchik, chaywan riki kay rimayninchikta hinalla riki rimachaykunanchikpaq riki aw. Ahí está, más de Yolita. En la feria de Cepillín me encontré un acordeón, bom, bom, el acordeón, chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín, Chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín. En la feria de Cepillín me encontré una guitarra, tara, tara, la guitarra, bom, bom, el acordeón, chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín, Chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín. En la feria de Cepillín me encontré una trompeta, tum, tum, una trompeta, tara, tara, la guitarra, bom, bom, el acordeón, chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín, Chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín. En la feria de Cepillín me encontré una batería, pom, pom, la batería, tum, tum, la trompeta, tara, tara, la guitarra, bom, bom, el acordeón, chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín, Chiquitín, chiquitín, en la feria de Cepillín. En la feria de Cepillín me encontré un lindo piano, pim, pim, un lindo Bueno, Cepillín, Cepillín, ando uyarichkanchik Yolita, ripuchakun pasakullaña kunanqa velakuchkan wawqillaykuna kunan punchaw ripukullan riki aw. Entonces paqarin chay política nisqamanta rimarisunchik wawqillaykuna palaykuna chaypi sumaqta explicamusaykichik pikunas richkan imaynakunas kachkan aw chay asunto riki aw. Astawanqa kunan rimariykusunchik kay a ver del ya hemos hablado ya de Javier Vía Valle Riestra, del ciclón. A ver, imataq allá. Hoy día dice que es Día Internacional. Qayna punchawmi kasqa riki aw. Chaykunapas kan aw, rabiapaq wawqillaykuna pallaykuna. Día Internacional del Beso Robado. Imama chayqa. Yanqakunatañam churamunku mejor kaytaqa amañapas ñawinchasunñachu. Día 6 de julio, Día Internacional del Beso Robado. Chay muchakuy, suway muchakuy ninchu chay imañama chayqa. Chaykunatapas churamunku, a ver, kay yuyarinapaq, atatallaw mejor. Astawan wawqillaykuna pallaykuna kay eleccionesmanta rimaspaqa mana kay Perú suyumantachu astawan Franciaman illasunchik noticias internacionales. Franciapis wawqillaykuna pallaykuna izquierda ganaron hinaspa kimsa qipaman dejaron, izquierdas puntachkan, centrokunañataq segundo lugar y ultraderecha nisqanñataqsi tercer lugar wawqillaykuna panichallaykuna. Tinqa izquierda kastamanta chay Emmanuel Macron riki aw wawqillaykuna pallaykuna hinaspaqa Macronqa riki kay guerrapa favorninpi kachkan riki aw. Entonces chaysi wakiqkuna riki como mama Keiko hina qayachkan riki movilización manam reconocesunchu ganasqanta chay derechaqa riki chaynam kasqa riki aw. Chaykunamansi chayta munachkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Tinqa nichkan riki kaypi chay tupukuna tukurun hinatinqa Emmanuel Macronpas kanqa riki según Ipsos de allá wakpi chay Ipsos ninkuman hina 172 escaños y 192 escaños frente a 132 a 152 escaños de agrupación nacional y chayñataq 150 170 escaños Ensemble nisqan riki aw. Bueno, chaynam paykunapas atipanakuchkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, pitaq kaypi ganachkan? Partido Político Nuevo Front Popular nisqan riki aw. Más o menos entre 172 a 192 escaños, porque manaraq kaypi exactocharaqchu, porque chaynata rimachkanchik, porque tupunaraq ya chay yupayraq ya faltan riki aw, tukuruptinña más o menos calculaylla calculachkanku, chaynachusmi karunqa nispa riki aw. Chaynataq Emmanuel Macron segundo lugar.